Hati niya tuwan, in manusiya' ini, in bunnal niya, sabat pa sin Malayu, tidak sadar wa. Bukun siya ha lawm panayu. In kaawnan sin manusiya', biya' siya saparati, amin awn sasakatan niya, awn motor niya, naaksiden siya. Pagligad niya, nalawa' siya ha lawm sin panayu. Duun man siya nalawa' ha lawm sin panayu, diyā siya pa hospital. Pagdā kaniya pa hospital, piyaubatan siya. Duun man siya iyubatan, iyasubu siya, "Hisiyu in ngan mu?" Laung niya, "In ngan ku Ismail." Okay. Unu in nag-happen kaymu? Di' niya katumtuman. It means bukun pa siya sayu. Iyubatan na isab siya nagbalik. Pag-abut hangkabulan, iyasubu na isab siya, "Hisiyu in ngan mu?" Laung niya, "Ismail." "Unu in nag-happen kaymu?" "Naaksiden aku." Hati niya sayu na siya. Ubus iyasubu siya, laung niya, "Biya' diin, muwi' na kaw?" Laung niya, "Di' na aku muwi'. Masannang na aku di ha lawm sin hospital ini." It means bukun da siya sayu. Iyubatan na isab siya nagbalik. Pag-ubat kaniya nagbalik, "Hisiyu in ngan mu?" Laung niya, "Ismail." "Unu in nag-happen kaymu?" "Naaksiden." "Biya' diin, bayaan na kaw muwi'?" "Ana," laung niya, "muwi' na aku, timumtum na aku," laung niya, "bay ku." Abang biya' yadtu, didtu na ma-claim sin doktor, sin in tau yaun sayu na siya. Pasal makatumtum na siya muwi'. Na biya' yadtu da in kita. Kunu aku makayan pa hambuuk manusiya' in siya sayu, bang awn na in pagtumtum niya, in bayaan na siya muwi' pa Tuhan niya. Unu in reason, mayta' in manusiya' di' makamuwi'? Unu in reason, unu mayta' siya di' makamuwi'? Allahu Akbar, okay kaw tuwan. Masha Allah. Hati niya kunu kita ini makayan in kita ha lawm panayu na, bang timubu' na ha lawm sin bigi jantung ta. In awn na pagtumtum ta, in bayaan kita muwi' pa Tuhan. Yan. Bang biya' yadtu laung ku. Hati niya, bang awn manusiya' di' magpakatumtum muwi' pa Tuhan. Allahu Akbar. Mari na parkala' pag-uwi'. Pasal tuwan, in parkala' pag-uwi' ini, parkala' siya sin Tuhan. Bang kita ini magbalik na pa Tuhan, di' in Tuhan kahambuukan, di'. Pasal bang kita ini hambuuk pa Tuhan, makupur kita. Mustahil in Tuhan kahambuukan, in siya mahasuchi. Suchi in Tuhan, di' siya kahambuukan sin piyapanjari. Sa' sambatan ku, in magbalik pa Tuhan dayn di katu', amura in timajalli ini. Pasal in manusiya', الإنسان محل التجلي. Bunnal tuud in manusiya' tampat laung niya pagtajallihan ku. Na amura in magbalik pa tajalli ini, amura in yaun. Amu in timajalli ini di katu'. Hangkan na bang maghuy, wayruun na kalima la ilaha illallah. Wayruun. Bang maghuy yaun, subay batin pakabatin niya. Ha waktu yaun tuwan, di' na masilang in ipun iban sin tag-ipun. Di' na masilang bang hisiyu madtu iban hisiyu kadtuun. Di' na masilang. Mayta'? لا عبد ولا عابد. Ha waktu yan, way na ipun iban way na tag-ipun. Pasal in madtu iban sin kadtuun bang hakikat, hambuuk da. Bang man kaingatan ta in miyadtu, siya ra hati niya, way ra kita. Ya. Miyadtu pagtuhan. Hangkan na aku nakayan, nakauna way ba kita? Bang kita magbalik na pa Tuhan, subay da isab kita way ra. Hangkan na aku nakayan, bang magbalik niya, inday di' madtu kaniya. Bang hisiyu na kita? Bang man kaingatan ta in kita way ra. Pasal in Tuhan way sakutu niya. Di' manjari in Tuhan kahambuukan. Wayruun da makahambuuk, malaingkan nakahambuuk niya. Pasal tunggal siya. Masirik kita, iban makupur pa kita. Bang kita ini umambuuk pa Tuhan. Mustahil in Allah kahambuukan. Bang ikaw, tuwan. Na bang manga bihaun ini, subhanallah, laung niya sirik sa in kaymu yan. Bid'a sa laung niya in kaymu yan. Us-usun mu. Pangadji' ini sin manga amu in lugud na in utuk ha ilmu' agama. Amu in itum na naglanay na in utuk nila ha ilmu' pagtuhan. Hi Al-Hajj Mansur, nagdara sin pangadji' Anal Haq. Hi Ibnu Arabi nagdara sin Wahdatul Wujud. Hi Sheikh Abdul Qadir Jilani nagdara sin Wahdatul Wujud. Tarikat niya Chishtiya. Hisiyu pa? Hi Sheikh Siti Jenar. Hisiyu pa? Hi Hamzah Fansuri. Hi Hasan Al-Basri. Amu in manga puru tasawuf katan in piyagsabbut ku ini. Amu in paham tuud sila ha ilmu' pagtuhan. Iban in sila ini, bunnal tuud, nagkaramat in ilmu' nila duun kaniya. Bunnal tuud in pangadji' nila. Bukun biya' sin bihaun ini, misan in dumuwa pa Tuhan, misan yanun yaun na katan ha lawm masjid, misan hambuuk tau, wayruun misan agun taymaun. In sila, misan sila di' mangayu' pa Tuhan. Pagniyat na mandulan magtuy sin Allah. Pasal bunnal in pangadji' nila. Iban in magduwaa ini, di' kaw manjari magduwaa pa Tuhan mu, ingga mu di' bugtuun in piyangayu' mu pa Tuhan bunnal. Hati niya bang kaw dumuwaa pa Tuhan, subay mu bugtuun ha lawm sin jantung mu, in piyangayu' mu yaun bunnal. Tiyayma' sin Tuhan. Way pagduwa-ruwa. Sabi yaun, Allahumma, bisan laung ta yan, ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا، ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Atawa اللهم أحينا بالإيمان وأمتنا بالإيمان. Magduwaa sadja, sa' wayruun niya biyunnal sin jantung niya. Kunu' kita makapangbunnal. Ampa in Tuhan ini in pagsilikun niya, amu in pangbunnal sin ikaw madtu kaniya. Bang biya' diin kita magsabunnal. Amu yari in nahinang problem bihaun. In manusiya' nag-iman sa' wayruun tinggilan sin yakin. Mataud nag-iman, nagkaagad pa Tuhan, sa' amu in pagyakin ini. Pasal in pagyakin ini, magsabunnal kaw ha pag-iman mu. Yan. Allahu Akbar. Mangi' kaw Tuhan. Biya' diin na laung ka parkala' pag-uwi'. Ampa in pag-uwi' ini, bunnal niya manusiya' sasaw na ba? Bang kita mag-uwi' na pa Tuhan, ha waktu yan, mangita'-ngita' na katu' in anak asawa ta. Muna-muna, anak asawa ta, saksian kita, bang biya' diin in dagbus sin kamatay ta. Ikuan laung na, usug marayaw. In siya yadtu laung na, malawm in pangadji' niya. Mabaya' aku mangita'-ngita' kaniya. Asu kampung mawn, mangita'-ngita' kaymu. Kitaun ta kunu' in dagbus sin pag-uwi' niya ini. Bang siya bunnal usug marayaw. Bang siya nag-usug marayaw di ha dunya, ampa siya miyuwi' pa Tuhan bukun marayaw in pag-uwi' niya. Amu na tuud in agi ku. Misan pa maunu ingat niya magtuhan. Bang siya minuwi' pa Tuhan mangi' dagbus in kamatay niya. Bunnal tuud in tau yan. Way tuud siya nakapaham sin pagtuhan sabunnal. Pasal ha waktu yan, wayruun siya isab sapu-pu. Ha? Nag-uusug marayaw kita magtuhan. Sakali, ha waktu man kita miyuwi' madtu kaniya, kiyarapatan kita. Mangi' kaw Tuhan. Amu yadtu in pag-iyan. Hangkan na aku magpakapamung. Pila na tau in piyagkasakupan ku mag-uwi' pa Tuhan. Paral nagdarawa pa isab makahati. Sa' mayta' nazaun pa. Mayta' manglinga pa madtu mari. In kaibanan magluput pa sambil dila'. Ay, subhanallah. Sa' makahati. Amu ini in makabuga' bang mag-uwi' na. Pasal mayta' tuwan. Amu in magbatuk sin kasabunnalan ini, di' niya mabatuk. Amu in nyawa mu yaun. Bang awn mu siya pakadimun. In nyawa ta sabunnal ini, bang mag-uwi' pa Tuhan, subay ta kaingatan bang awn in kiyadiman niya. Bang in nyawa ta sabunnal ini, di' ta siya mapakadi mawn pa kiyadiman niya, amu ini manusiya' pagkasigpitan na sa sakaratul maut. Sabab waktu yan, sambatan ku, hambuuk napas da kuman ikapaglangit ta. Amu in na waktu sin kabugtu' niya yadtu. Hawnu ta siya mapabutang? Hawnu ta pabutangun in napas ta ini? Itungila' ta na amu in nyawa ta ini. Na bang ini di' niya mapakadim atawa kan mapataalluk mawn pa kiyadiman niya, awn waktu in nyawa magpangsut dayn ha umbun-umbunan. Hangkan in manusiya' pagkabisahan. Hangkan in kamatauran magpanugas. Pasal daw niya magagpang. Mugtu', di' kaya sin napas. Hangkan in manugas daw niya magtugasan, pasal mugtu'. Hangkan in kaibanan magpanugas biya' yan. Awn isab kaibanan magpanugas, nagdara sin ilmu' pagkausug. Oo. Bang in ilmu' pagkausug yan, di' mu siya mapanaug. Di' mu siya kauli-ulihan, na manugas da isab kita. Oo. Hangkan na awn dayn ha kaibanan kamaasan ta, bang mag-uwi' pa Tuhan, awn kaibanan magpanugas. Pasal in pagkausug yadtu, di' nila mapanaug. Amu in manga ilmu' basi' yan. Magdasin manga ilmu' basi'. Na bang yaun di' mu mapanaug, delikado da isab. Hangkan yaun. Tad sa magdara sin manga pangadji' basi'. Na bang dayn di katu', bunnal niya, bang sadja kita maingat manaug dayn di hamuin kariyasal ini, bunnal niya. Di' ba ini magkamatay niya di? Hangkan na bang ini napatampal mu. Amun laung na ظاهر الرب إلى باطن عبده. Ha katapuk laung na sin ipun, ha katampal sin Tuhan duun kaniya. Hati niya, bang siya in mapatampal mu, hakikat, subay kaw maway. Subay kaw maway. Hakikat yadtu. In kaway mu yadtu, amin nagsabunnal kaw, in kaawn mu, kaawn niya. Hangkan kita isab maway. Na bang kita amin maingat manaug dayn di Tuhan, sambatan ku kaymu. Manjari niya yadtu kiyabtang ku kaina. Bang kaw maingat da kumadi mawn pa kiyadiman niyu, manjari kaw manawhid laung mu subay na in Tuhan mabinsana' ampa aku mabinsana'. Pasal in kiyadiman mu yan, di' siya magkabinsana'. Sa' bang kaw di' maingat sumud isab mawn, delikado. Kupur kita. Pasal in kabtangan niya tu kupur. Kupur siya. Hangkan na bang magsud mawn, amu na yaun in kuta' sin Tuhan. Amu in hakikat sin kawayta yaun duun ha kaawn niya. In hakikat sin way kawayta ini, kuta' siya sin Tuhan. Biya' sin nabichara ku kaina, lafdul jalala isni. Bunnal tuud yan in la yan, in way yan, kuta' sin Tuhan. فمن دخل الحصن, hisiyu-siyu laung niya makasud pa lawm sin kuta' yan, فقد أمن من عذاب الدنيا والآخرة. Di' siya kugdanan ajab dunya, ajab akhirat. Hati niya di' kaw tuud mabinsana'. Biya' diin in kabinsana' kaymu? Hangkan na aku nakapamung, subay na mabinsana' in Tuhan ampa kaw mabinsana'. Pasal in kiyadiman mu yan, di' magkabinsana', di' magkahukum. Allahu Akbar. May kaw Tuhan. Hati niya, biya' tuud in maguwi'. Biya' tuud in maguwi'. Pasal in ilmu' sabunnal, makajari mu siya usalun ha kasusihan, makajari mu siya usalun ha pag-ulaula, makajari mu siya usalun ha sambahayang, makajari mu siya usalun ha pakamatay. Hangkan na last final. Liguun kaw, liguun kaw, saputun kaw, sambahayangun kaw, ampa kaw itanum. Upat parkala' in magsud kubul. Muna-muna bang siya baldusa, pagdagpak niya pa lawm sin kubul, siksaun siya. In gusuk niya dayn ha tuu makapa lawa, in dayn ha lawa makapa tuu. In ū niya makapa siki niya, in dayn ha siki niya makapa ū niya. Tanda' in siya iyaajab pasal in siya baldusa. Ikaduwa parkala', maguwi' pa lawm kubul. Mahinang in jasad niya kalansay. Mayta'? Hangkan in jasad niya mahinang kalansay, pasal in piyangadji' niya di ha dunya sara'. Magtagad siya sin rewards niya, sin pahala' niya pa tuu, iban sin kitab niya pa lawa. Kitab pa tuu iban kitab pa lawa. Hangkan na hingga siya mahinang kalansay. Pasal in piyangadji' niya sara', hukuman. Magtagad siya sin rewards kaniya sin Tuhan. Ikatu, maguwi' pa lawm kubul. Pagtanum mu kaniya, misan pa siya iwan tahun ha lawm sin parkuburan, yaun da in kilay niya, yaun da in mata niya, yaun da in taynga niya. Kumplit da katan, di' siya magbahu'. Magtagad siya sin ayak-ayak sin ulung kaniya sin Tuhan. Ikaupat, maguwi' pa lawm sin kubul. Pagtanum mu naman kaniya, kakitaan mu in sahaya, biya' siya kilat mahatangkas. Tubtub hamut da kuman in abutan, in bunnal niya, wayruun na siya duun. Pangadji' ini sin kamaasan ta. Amuna ini in pagtawagun laung na kilatihi. Pangadji' kilatihi. Tubtub hamut da kuman in abutan, wayruun na siya ha lawm sin parkuburan. Na ini kalima isab maguwi'. Amu in duun pa kaw ha naza' sakratul maut. Hati niya way pa kaw kiyadadasuk. Way pa kaw kiyakukubul. Oo. Way pa kaw kiyakukubul. Bang kaw maingat maguwi', yadtu na kaw asal ha kiyadiman mu. Hati niya wayruun na asal binsana' mu, ha waktu ha naza' sakratul maut pa, wayruun na asal hukumun duun kaymu. Sabab in ikaw sabunnal, in baran mu sabunnal, yadtu na asal ha kiyadiman niya. Ini ha naza' pa. Na bang yaun di' kapahaman, na sa' kita magpaham sin manga yadtu amu in magsud kubul. Kay malingkat ba, amu in wayruun na asal kita duun, ha naza' sakratul maut pa. Wayruun na kita. Allahu Akbar. Amu yan. Pa, bunnal niya in Tuhan adil ba? Hangkan na nagpakayan siya. Bang biya' tuud laung na, misan kita di' na magsambahayang. Bukun, magsambahayang kita. Pasal lugay sin kabuhi' ta di ha dunya, hati niya, in gayaun kita, yaun in pagtag-ipun ta. Sa' in yari laung ku parkala' pag-uwi'. In ilmu' pakamatay para ha kamatay. In ilmu' pagsambahayang para ha sambahayang. Dugaing in ilmu' pagsambahayang, dugaing in ilmu' pakamatay. In gayaun in kabuhi' ta, puspusun ta in kalima la ilaha illallah iban sin sambahayang. Pasal amu ini in parsugpatan ta iban sin Tuhan, lugay sin kabuhi' ta ha dunya. Malaingkan laung ku, bang mag-uwi' na. Amu na in pagiyanun ku. Di' na masilang in kadtuun iban sin madtu. Di' na masilang. Pasal sambatan ku waktu yan, لا عبد ولا عابد. Ha waktu yan, way na ipun, way na tag-ipun. Pasal in madtu iban sin kadtuun bang ha hakikat sambatan hambuuk. Maana niya, amu yadtu in pag-iyanun, in hambuuk duun kaymu, humambuuk pa hambuuk malaingkan hambuuk da. Hati way tuud na duwa. Example tuwan, tanud. In tanud ini katun ku kaymu. Oh. Sa' in tanud ini amu yari, amura. Lungunun ku sadja magbalik ba in tanud. Sugpat sadja. Example tanud, ikatun ku in tanud. Na yari na, ibangun ini tu na amura in di. Lungunun ku sadja magbalik, malaingkan in tanud yaun amura in yari. Ay, katuan. Biya' yadtu, ini bang magsabunnal hakikat ta. Biya' yadtu. Hangkan na bang hini magguy, bang di' mabatuk in yari. Delikado kita. Delikado kita. Pasal bang mag-final na, subay da tuud in kabatin ta ini, magtamung siya ha nyawa sabunnal. Pagka in jasad ta ini magtamung na sa sin kakana puti', subay in nyawa ta sabunnal magtamung da isab siya kabatin. In kabatin ta sabunnal, amuna in nyawa ta sabunnal, in nyawa ta sabunnal, amuna in kabatin ta sabunnal. Ampa in kabatin ta sabunnal, والأول والآخر والظاهر والباطن. Laung sin Tuhan, aku da in awwal, aku da in akhir, aku da in zahir, iban aku da in batin. Allah. Hati niya, tuwan. Subay tuud siya mapaham marayaw. Hangkan na laung ku, hawnu pa kita kumila tuwan puas sin kaawn ta ini. Hatiyun ta in tuwan ha batu, di' da kahatihan. Hatiyun ta sumping, di' da kahatihan. Hatiyun ta bay, di' da kahatihan. Kunu' yaun kahatihan, subay ha ginhawa-baran. Pasal duwa tanda' in dihil katu'. Panagnaan tanda', سنريهم آياتنا في الآفاق. Piyasud ku laung na, in sahaya ku, mawn pa alam matampal. Tanda' in awn in Tuhan. Ikaruwa tanda', amu in magkila kita sin kasabunnalan, في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق. Amu in laung na piyasud ku mawn pa ginhawa-baran niya, nyumata' sin kasabunnalan ku. Hati niya bang awn patut kilahun ta ha kasabunnalan, amu in baran ta. Pasal wayruun ngi' niya magsabunnal kaw sin baran mu, asal siya bunnal. Wayruun ngi' niya magsabunnal kita sin kasabunnalan ta. Pasal bukun kita ini hati niya paghinang-hinangun. In hakikat ta ini, origin siya dayn ha Tuhan. Hangkan na laung na biya' yan, وفي أنفسكم أفلا تبصرون. Ha lawm laung na sin ginhawa-baran niyu, mayta' niyu di' pagkakitaan. وفي أنفسكم أفلا تبصرون. Ha lawm laung na sin ginhawa niyu, di' niyu laung na kakitaan. Unu ba ini? Itu kila ta laung ta napas. Pasal ha lawm sin baran ta ini, awn siya napas. In napas ini gaib, di' ta pagkakitaan. Ha. Ubus, in napas ini, magnaug iban maggawan. Magnaug gawan. Pagka siya magnaug gawan, bang kita natutuug. Waktu kita natutuug, bati' da in napas ta. Bati'. In napas ini, bang siya tukila, sipat siya da salaggu'-laggu'. Pasal, laung sin dalil, الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم. Sabunnal tuud aku in buhi' kakkal. Buhi' kakkal. Misan kaw natutug bati' da siya. Buhi' kakkal. لا تأخذه سنة ولا نوم. Di' aku laung na magtug iban di' aku pagkaruun. In pangasubu mayta' bang kita natutug bati' da in napas ta. Unu tuud in awn hakikat yaun. Pagka in napas yaun wujud awn siya. Iga kunu' in ngan napas hisiyu yaun. Igun mu in ngan napas, hisiyu in wujud duun ha napas yaun. Hangkan na siya malaggu'. Sabab awn dalil na mayta'. Laung sin hadis qudsi, النفس في النفوس أنا. Sabunnal tuud aku in napas, ha lawm sin napas nagsuwara aku na. Allahu Akbar. Aku in napas, nagsuwara ha lawm sin napas, aku na. Hati niya, wayruun da tuud matup mangaku Tuhan ha kaawn ta amura in Tuhan. Wayruun da matup magngan Allah ha kaawn ta amura in Tuhan. Pasal in awn amura in Tuhan. In Tuhan amura in awn. Hangkan na laung ku in Allah amura in awn, in awn amura in Allah. Hangkan na laung na إنني الله، أنا الله. Sabunnal tuud aku in Allah. In aku mu yan, amu in nag-wujud duun kaymu. Biya' sin ngan Darwin, nasabbut ku kaina. Hi Darwin yan amu in aku, in aku yan amu in nag-ujud. Dang lain hadja tu in ngan Darwin, igun ku kunu' yan, hisiyu in aku yan, bang ku igun in ngan Darwin. Allahu Akbar. Bang ikaw tuwan, ha? Hijab tu in katan sin piyagngan ini, hijab siya salaggu'-laggu' pa Tuhan. Asma sadja ini, ngan sadja. Hangga kaw magkabtang, in nyawa yaun masi siya nyawa. Hangga kaw imiyan in napas yaun masi siya napas. Hangga kaw imiyan in Nur Muhammad masi siya Nur Muhammad. Hangga kaw imiyan in Allah yaun masi siya Allah. Hangga kaw imiyan in amu in Nur yaun masi siya Nur. Di' mu da siya kakilahan. Pasal in ngan asma sadja, in katan yan ngan sadja. Bang mu igun in katan sin ngiyanan yaun. Amu in igun maklus kaw dayn ha katan ngan, in ujud duun Tuhan da. Siya. Ngan hadja ba ini? Biya' sa pantun ru, naglatun manglatun sadja biyan. In pakatu. Dayn ha Nur Muhammad, ha ru, ha napas, sambil pa nagnyawa, matampal na ini. Ngan hadja katan. Igun ku kunu' in katan ngan ini, hisiyu tuud in ujud ini. Pasal piyaujud ini manusiya' mari pa dunya. Bukun dayn ha kabayaan sin maas niya, mismu ina' niya kan ama' niya, wayruun na nakaangan-angan makakari siya pa dunya. Amura ini ina' niya iban ama' niya, naghinang hadja ni'mat. Numanam sadja sin ni'mat, sin lanab, sin rahmat iban ni'mat yaun. Wayruun nakaangan-angan makakari siya pa dunya. Ayaw laung ta in ama' niya, amu in ginhawa-baran niya, wayruun nakaangan-angan mari pa dunya. Hati niya, bang awn tuud muna-muna pagsarang-sukulan sin manusiya', amu in ni'mat sin kawujud niya yaun, mahalga' tuud pa Tuhan. Amu in wujud ini, amu in naawn ini. Allahu Akbar. Masha Allah. Yadtu. Wallahu a'lam bissawab na isab tuwan, manga kaibanan. Sabab na, di' da isab kita maka-blame sin pangadji' sin kaibanan. Sabab dugaing-dugaing guru, dugaing-dugaing biat. Malaingkan, bang unu in kayakinan mu, didtu kaw mangamdus. Sa' in pagtuwan ini, kanya-kanya kayakinan, kanya-kanya panghati. Biya' yadtu. Bang sawpama mu na yaun in iyabutan, malaingkan, in ilmu', in diyagpakan in panghati, duun da na sa sakaratul maut. Unu-unu in iyabutan sin panghati mu, amura yadtu isab in dumagbus kaymu. Unu-unu in iyabutan sin panghati mu, amura yadtu in jumatu kaymu. Hati niya di' tuud. Di' tuud in manusiya' makapaguy. Bang unu in iyabutan niya, amura yadtu in dumagbus kaniya. Ayaw sadja, ha? Sara', biya' yadtu sara'. In kamatay, wayruun dangi' niya. Di' kita mag-ingat sin ilmu' pa kamatay, wayruun dangi' niya. Sa' sumagawa', di' magsibu' in tau makaingat sin kamatay iban di'. Bidda' in tau maingat maguwi' pa Tuhan iban sin di'. Bidda' in tau maingat maguwi' iban sin di'. Bidda' in tau makahati sin pagguwi' iban sin di'. Bidda'. Bang kita laung ku di' makahati sin pagguwi', sa' da kuman kita laung ku magtawakkal. Asal da laung naun in la ilaha illallah. Magtawakkal na hadja aku laung na pa Tuhan. In guwa' niya bang kita maguwi' pa Tuhan, magpachamba na sadja. Pasal di' ta kaingatan parkala' pagguwi'. Asal da laung naun la ilaha illallah. Mangamdus kita la ilaha illallah. Sabab biyayta' sin Nabi, من كان آخر كلامه لا إله إلا الله دخل الجنة. Hisiyu laung niya makasud, hisiyu laung niya makasabbut sin la ilaha illallah ha kahinapusan sin kabuhi' niya, pasurun pa siya pa lawm sin surga'. Sa' ikaw laung ku mangandula yadtu. Bukun sa' yadtu laung ku pagsabbut mu sin la ilaha illallah duun na sa sakaratul maut, direct kaw pasurun surga'. Sa' karna' sin halga' sin la ilaha illallah, misan pa kaw hangka milyun tahun ha lawm sin narka', bang niya tubusun na ugasan in dusa mu, pasurun da kaw pa lawm sin surga', sabab sin nakasabbut pa kaw kahinapusan sin kabuhi' mu. Oo. Bang biya' yadtu laung ku, way na pagtuhan. Amu in pangadjiun ta na in la ilaha illallah, ubus yadtu, pag-abut pa na sa sabbutun ta na hadja, makasud na kita surga', bukun. Hukumun pa isab kita laung ku. Awn pa hukuman. Bang kita maubus da ugasan. Sa' karna' laung ku sin la ilaha illallah, pasurun da kita pa lawm sin surga'. Amu in kahargaan niya. Hati pag-ubus kita ugasan na sin dusa ta yadtu, ampa kita pasurun pa lawm sin surga', sabab sin halga' sin la ilaha illallah. Bukun laung ku pat wayruun na hukuman. Bang ikaw tuwan. In surga' laung ku di' pagbayaran sin hambuuk kabtangan. Di' kabayaran sin hambuuk kabtangan sin la ilaha illallah. Sa' kunu' siya in kabayaran, bang paragbusun in dagbus sin la ilaha illallah. Hati niya bang mu siya piilan. Bang kaw magluwas lungsad. In surga' bayaran siya ha nyawa, bayaran siya ha dugu' sin manusiya', bayaran siya ha luwas lungsad sin manusiya'. Biya' sin manga sahaba yadtu. Naabut nila piyagbunu'. Oh. Naabut nagkaubus in hati niya in kabuhi' nila waktu yadtu iban sin manga satru'. Piyagluwas lungsad nila, sambil manga pag-usa, pagnapakan nila laung ta biya' yan. Oh. Biya' yadtu laung ku in hati niya patut magsud surga'. Ini laung ku hambuuk kabtangan, di' mausus laung ku yan. Subay da tuud dumagbu sin la ilaha illallah pagiyanun. Na malaingkan laung ku. Bang sawpama hati niya in parkala' ini amuin maklus kita dayn ha la ilaha illallah. Subay ta dagpakan in ilmu', amuin laung na لا حرف ولا بصوت ولا لفظ. Amuin laung na ilmu' di' matitik, di' mabaris, di' mahurup, iban di' masuwara. Biya' diin ba in magtawhid pa Tuhan, bukun labay hurup, bukun labay titik, bukun labay baris, bukun labay suwara. Amuin magtawhid kaw way na pagtitik, baris, suwara. Pasal in Tuhan laysa kamithlihi ba? Bang in Tuhan timinggil pa akkal, bukun Tuhan. Dimagbus siya. Sa' amuin magtawhid kita pa Tuhan laysa kamithlihi. Biya' diin ba? Hati niya, in pagtuhan, di' na siya makawa' ha bahas ha bichara. Di' in Tuhan kakilahan ha bichara, kunu' siya kakilahan ha ilmu' pangnanam. Ilmu' zawq, tawhid zawq. Amuin tawhid sin pangnanam mu madtu kaniya. In makadagpak magtuhan bukun ilmu' bahas magbichara. In makadagpak magtuhan ilmu' pangnanam madtu kaniya. Nanam, pasal in nanam ini hakikat sin kabatin. Tawhidul zawq. Biya' sapantun sukal. Kaingatan ku in sukal malimu'. Bunnal ini, in siya ini sukal, kinaman ku kunu'. Pag kinam malimu', biya' diin ba in dagbus sin limu'? Pasal, uy, na biya' tu ra, subay mu kananaman in pagtuhan duun kaymu. Pasal in zawq ini ilmu' kabatinan. Hangkan na laung Imam Al-Ghazali. In ilmu' laung na, bang magbahas sin Tuhan, di' na laung na mabahas ha bichara. Sa' in magbahas sin pagtuhan, subay da laung na pangnanam. من لم يذق ولم يعرف, bang mu laung na di' kananaman, di' mu siya kakilahan. Hati niya, subay kananaman. Ha pangnanam da kuman. Last final. Na biya' diin yadtu tuwan magnanam. Subay kita sumud pa hakikat sin kamatay. Amuna laung niya, موتوا قبل أن تموتوا. Nanaman niyu in kamatay niyu, ha di' pa kamu dagpakan sin kamatay. Na pagnanam mu sin sipat kamatay, ana, misan mu di' taklupun in pagguwan najis yaun, mataklup in lungag yaun. Ubus misan mu di' taklupun in mata mu, mataklup siya kandi. Misan mu di' palunukun in jasad mu, lumunuk siya kandi, sipat kamatay. Pagsipat sin kamatay sin jasad mu yadtu, mapirung na in katan. In pangila isab sin kabatin mu, amuin nyawa mu, amuin paghambuuk niya madtu pa kariasali niya. In nyawa mu ini kariasali dayn ha Tuhan, magbalik sadja ini asal siya kariasali, magbalik sadja pa Tuhan. Amu yadtu, maghambuuk. Pagsipat sin kamatay duun kaymu, humambuuk in kabatin mu yaun. Mawn kaniya, mawn pa kariasali yaun. Hangkan in manusiya', di' tuud siya mahukum, bang niya diyagpakan in pangatud. Ampa in sarap sin kamatay, di pa ha dunya. Bang mu kiyananaman in kamatay, laung marayaw tuud in kamatay ini. Masha Allah, biya' ini tuud in nanam sin kamatay ini. Pasal in kamatay, taytayan sin kakasi mawn pa kakasi niya. Mustahil isab kasigpitan kita, sin magbak na kita iban sin kasabunnalan. Hangkan na aku nakayan, bang kita madtu, hisiyu madtu duun katu'. Iban bang kita isab madtu, hisiyu isab in kadtuun ta duun katu'. Kini bunnal niya tuwan, asal way ini nagbabak, iban asal nagkikila. Kita hadja sa ini magbatuk, in bunnal niya, in kabatin ta iban sin kabatin niya, asal nagkikila. In gaib di katu' iban sin gaibul gaib, asal nagkikila. Magbatuk sadja kita ini sin liyupian. Bang ibarat pa niyu, magbatuk sadja kaw sin liyupian sin kasabunnalan. Dagpak na kaw. Allahu Akbar. Ay, ikaw, tuwan. Masha Allah. Biya' diin magtuhan. Misan biya' tu, wallahu a'lam bissawab isab. Tuput Tuhan di' makaingat sin parkala' bunnal. Hangkan na aku nakayan in tau mangaku siya kasabunnalan. Amu yan in tau wayruun kasabunnalan niya. Sa' in tau kasabunnalan, amu in di' siya maingat mangakuy pa baran niya in siya bunnal. Ha, amu in di' siya mangakuy pa baran niya in siya tau mabuntul. Biya' yan in tau bunnal. Pangilahan mu tau bunnal, amu in di' siya mangaku pa baran niya siya in bunnal. Iban in tau isab wayruun kasabunnalan niya, amu in mangaku siya isab pa baran niya in siya bunnal. Amu yan in wayruun kasabunnalan niya. Na biya' na sin manga yan, manga nagtampal bihaun niya. Di' tuud mabaya' kalugatan. Bang mu hinduan, matukas dinu. In lummi' sin pangatayan, bid'a sa sila yan, haram sa sila yan, shirik sa sila yan. Sumakaula-ula sila in bunnal. Bang mu dungdungan in panghina-hina nila yaun pa tau, tanda' in sila yaun wayruun tuud kasabunnalan nila. Allah. Masha Allah. Alhamdulillah, sampay sa biya' tuud in pagmitingan natu' yadtu. Na bukun yadtu yari kāku', adakala yadtu duun kaniyu. Di' kita ini makatantu. Adakala in manga nabichara ku yadtu, na wala' di kaku' sa yatun kaniyu. Iban in bunnal niya, yatun tuud kaniyu. Magbatuk sadja. Masha Allah. Allahu Akbar. Yadtu. Mura-murahan hati niya dumuwaa kitaniyu pa Tuhan. Asal da mahaba' in waktu iban masa. Makapaglingkud pa kitaniyu magbalik. Bang sawpama dumatung na in waktu iban masa gaan sin pangatayan niyu. Awn da waktu iban masa. Makapagbatuk da kitaniyu, insha Allah. Bang biya' manga hati niya sumadya kamu. Katika in parkala' ini, sambatan ku, bang maglingkud na, amin magbay'a na, subay na bat agama. Oo. Pasal bang amin magbay'a na, subay iban sarat niya. Ikaisa, kakana' biyaning, kakana' gaddung, iban sin kakana' bilu. In tū kakana' ini, pagsapahan mu, iban sin guru mu, sapa mu pa Tuhan. Panagnaan sapa mu, lugay sin kabuhi' mu, di' kaw makajari mag-drugs. Misan unu drugs, ikaruwa sapa mu pa Tuhan, lugay sin kabuhi' mu, di' kaw makajari mag-inum alak, misan unu alak, basta ngan makailu. Ikatū sapa mu, lugay sin kabuhi' mu, di' kaw makajari magzina. Amin zina hunting kaibanan, amin bukun halal kawin ta. Tū sapa ini, bang ini kasapahan mu, insya Allahu ta'ala, bang mag-izin in Tuhan, magpanaug kita sin pamaham ini. Hangkan na biya', di' siya manjari biya' us-usun biya'. Sabab awn sarat niya. Malaingkan in panghati ini not for sale. Hati niya, di' siya kapagdagang. Sumagawa', dayn ha paglugtu' sin hambuuk tau, bang siya nagmatuyu ha karna' sin Tuhan. Oh, hak isab sin kita. Bilang hambuuk guru, in manjari kita mamusaka' kaniya, sin panghati ini. Bang in panamung ku bukisan ku na. Bang ibarat badju' maghubu' na aku kaniyu. Hati niya in kamu bukun na mulid, guru na. Pasal sibu' na in pamaham niyu iban sin pamaham ku. Gana hadja sa tumulid, sa' bang niyu nadawhat in panamung ku. Sibu' na in panamung natu'. Hangkan na pagsiyapahan ini, pagsapa natu' ini, in kitaniyu magpamilya katan. Bukun na magtau dugaing. Magpamilya kitaniyu, hangkan sin ilmu' ini, hangkan sin panghati ini. Hangkan na yaun ha waktu, ha adlaw gana-gana. Bang unu in piyagsapahan ta tū kakana' yaun, pangilahan natu' hangkan panghati kitaniyu, sa' biya' ha yan in panamung natu'. Katan, katan sin kiyahinduan, katan sin mulid. Magkilahir adlaw gana-gana. Unu in tanda' niya, yadtu in panamung niya. Tū warna' yadtu. Hangkan yadtu, pagsaratan natu' in manga yadtu. Insya Allah. Pasal in panamung natu' yadtu, ilmu' sin manga limaya. In limaya ini amu in gimain. Limaya. Ampa bang awn bunnal limaya. Allahu Akbar. Parkala' gaib ini limaya ini. Biya' yadtu ra. Bang kita mag-uwi' pa Tuhan, subay ra kita labay ha maglimaya. Pasal ilmu' limaya in usalun ta. Ilmu' gaib. Pasal bang zahir, di' tuud dagpakan in Tuhan. Iban ilmu' zahir, di' tuud makahatud kaymu ha magkila Tuhan. Subay ra tuud ha ilmu' kabatinan na kita. Biya'. Alhamdulillah. Mahaba' pa in waktu iban masa. Mura-murahan manga balik ku mari yadtu na hati niya kapagsadyahan natu'. Insya Allah. Manga ikaw, tuwan? Alhamdulillah. Asal da na nakapagsaumbibi na kitaniyu. Nakapagkasi-lasa, magsarang-sukul tuud aku hati niya. Amin dihilan niyu halga' in pagdatung ku. Bunnal niya malayu' sa ini in jinsan ini. Bang bukun na manaulung iban kawasa sin Tuhan, di' tuud kitaniyu makapagbatuk. Sabab, hangkan aku nakayan, mismu in baran ku, way ku tuud nangan-angan. Ha waktu ini, masa ini makapaglingkud-lingkud kitaniyu bihaun. Bang bukun na man laung ta kawasa sin Tuhan. Allahu Akbar. Mura-murahan, insya Allah. Dumuwaa kitaniyu magsama-sama.